Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте эшләй. Студияла Альмира Эшҡыуатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Тамыр тартҡан тарыҡмаҫ, Сәлиховтар нәҫеле үҙ шәжәрәһен барлай. Таҙа һаҡмар акцияһы дауам итә. Эстафета Баймаҡ районында. Һуңғы йылдарҙа шәжәрә төҙөүгә, шәжәрә байрамдары үткәреүгә ҙур иғтибар бүленә. Был йәһәттән Сибай төҙөлөш һәм сервис колледжында ла ҙур эштәр башҡарыла. Мәҫәлән, уҙған йылдарҙа Ғафуровтарҙың, Дәүләтбаевтарҙың шәжәрә байрамдары ойошторолһа, күптән түгел Сәлиховтар нәҫеле үҙенең туғандарын йыйҙы. Туғандарҙы барлау, мәғлүмәт туплау, төрлө кешеләр менән осрашыу, архив материалдары менән танышыу. Был ентекле эштәрҙең барыһында Сәлиховтар бергәләп башҡара. Зыялы нәҫелдең оло быуын вәкилдәре Әхәт Варис улы, Әғзәм Ғәлләм улы, Рауил Әхмәдиә улы һәм Әхсән Хәсән улы башлап ебәргән шәжәрә барлауҙы бөгөн лайыҡлы рәүештә урта быуын уландары дауам итә. Шуларҙың береһе иҫтәлекле сараны ойоштороусы, уҡыу йортоноң уҡытыусыһы Сирғәле Нурғәле улы Сәлихов оло тарихҡа байҡау яһап, йәштәрҙе шәжәрә тармаҡтары менән таныштырып үтте. Уларҙың тармағында Ғабдулваристың малайҙары Әхәт, Салих, Рәфҡәт, Әсҡәт, Тәлғәт и Йәүҙәш. Сәлиховтар нәҫеле тураһында архивтарҙа бик күп документтар һаҡланған. Уларҙың тамыры бер нисә быуат аша килә һәм тыуған нигеҙе Баймаҡ районы Таулыҡай ауылына барып тоташа. Ул ваҡытта системаның үҙгәреп китеүе, кешенең бер-береһен тыуғандарын танымауы, ошолар күҙәтелә бит, бөтә нәмә аҡса ғәләмә булып китте. Бына беҙҙең, Аллаға шөкөр, үҙебеҙҙең ырыуҙар бер-береһенә ярҙам итеп, хәлдән килгәнсә бергә ҡатнашып йәшәргә тырышабыҙ инде. Киләсәктә лә менә ошоно киләһе быуындарға ҡалдырыу беҙҙең бурыс. Был беҙҙең Сәлиховтар өсөн генә түгел, бөтә башҡорт халҡы өсөн, бөтә мосолман донъяһы өсөн хастыр тип уйлайым. Әгәр ҙә беҙ ошоно һаҡлап алып ҡалмаһаҡ, бөтөнләй милләтте юғалтырға мөмкин. Үткәне булмағандың киләсәге лә юҡ ти халыҡ. Шуға күрә лә нәҫел ебен белеү элек-электән фарыз булған ғәмәлдәрҙең береһе һаналған. Шәжәрә байрамында ҡатнашҡан һәр кем өсөн Сәлиховтар өлгөһө фәһемле үрнәк булды. Уҡыу йорто етәкселеге ошондай тәрбиәүи сараны ойоштороуға ҙур өлөш индергән Сирғәле Нурғәле улы Сәлиховҡа рәхмәт белдерҙе. Гөлсәрия Билева, Альбина Мостафина, Гөлгенә Арыҫкелдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Быйыл Рәсәйҙә экология һәм айырым һаҡланған тәбиғәт биләмәләре йылы. Ошоға бәйле Атайсал гәзите Урал аръяғы башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә Таҙа һаҡмар акцияһын иғлан итте. Йылғабыҙҙы таҙалау, һаҡлау идеяһы Сибай институтында уҙғарылған фәнни-ғәмәли конференцияла яҡлау тапты. Әлеге көндә йылға ярҙарын таҙартыу буйынса эстафета Әбйәлил районынан Баймаҡтарға тапшырылған. Һаҡмар буйында урынлашҡан ауыл биләмәләрендә барған өмәләр тураһында тулыраҡ киләһе яҙмала. Көньяҡ Уралдағы Һаҡмар йылғаһы Әбйәлил районында Уралтау һыртының көнсығыш битләүендә башланып, Башҡортостандың Әбйәлил, Баймаҡ, Йылайыр, Хәйбулла райондары ашаға һәм Ырымбур ҡалаһы урынлашҡан ерҙә яйыҡҡа ҡушыла. Йылғаның оҙонлоғо 760 саҡрым булһа, шуның 348-и Башҡортостанға тура килә. Күренеүенсә, Һаҡмар бик оҙон бормалы юл үтә. Уның буйында бик күп ауылдар, ҡасабалар урынлашҡан. Таҙа Һаҡмар экология акцияһында һәр ауыл биләмәһе әүҙем ҡатнашып килә. Борон-борондан халҡыбыҙҙың ырымдарында, йырҙарында әйтелгән фекер бар. Ҡиблаға табан ҡарап аҡҡан шишмәнең йәки йылғаның һыуы изге, шифалы тип. Аллаға шөкөр, беҙҙең бит Һаҡмарыбыҙ ҡиблаға табан аға. Тимәк, Һаҡмарҙың һыуы изге, Һаҡмарҙың һыуы шифалы. Кем уның ярындағы бер генә ботаҡ ҡый алһа, сүп алһа, тимәк файҙалы, изге эш эшләй тип. Мына мин дә килеп еттем, Аллаға шөкөр. Өмәләр бер нисә көн барыуына ҡарамаҫтан, башҡараһы эштәр күп әле, тиҙәр Таҙа Һаҡмар акцияһында ҡатнашыусылар. Яр буйҙарында, көнкүреш ҡалдыҡтарында, ял төсләрҙән ҡалған сүп-сарҙы ла, серек ағас ботаҡтары ла табырға мөмкин. Уларҙы ауыл халҡы ҡул менән йыйып тракторға ташый. Күмәк эшкә һәр кем үҙ өлөшөн индергә ашыға. Бында хаҡлы ялдағыларҙы ла, мәктәп уҡыусыларында урта йәштәгеләрҙе лә осратырға мөмкин. Шулай уҡ сығышы менән беренсе Утҡо ауылынан булған билдәле шәхестәр ҙә үҙҙәренең көсөргәнешле эш көнөндә тыуған йылғаларының ярын таҙалау буйынса акцияла ҡатнашырға бер нисә сәғәт ваҡыт тапҡан. Мин килдем үҙемдең тыуған ауылыма, тыуған ауыл хакимиәтенә, ошо Һаҡмарҙы таҙартыу акцияһына ҡушылып килдем инде. Бәлки мин ҙур эштә эшләп файҙаны килтерә алмаҫмын, ләкин минең килеүем
менің ауылдаштарым үшін әһәмиет ие деп ойлаймын. Чөнки ошо сыныпта ошо Хакмар буйында үсеп, ис билгәндән алып, ошонда һыу уйнап, балык тотып, ошонда балдырган ашап, муел ашап, ошонан кайталмай әсәйдәрдән әрләнеп, кичкә күгәренешеп кайтып инә торган идек. Күсмә акция Артабан Баймак районының Ярат, Юмаш, Әбелкәрим авыл хакимиятләренә тапшырылып, Артабан Елайыр районының Юлдыбай, Матрай, Ургыгали, Хабыр авыл хакимиятләрендә дәвам ителәчәк. Елайырдар эстафетаны Хәйбулла районының Ивановка, Атингән, Акъюл, Әбеш авыл биләмәләренә бирәчәк. Һуңгылары Ырымбур өлкәһенә тапшырылачак. Шул рәвешле төбәгебезне ямьләп аккан Хакмар елгаһы тазарыр, яр буйлары матурланыр дигән ышаныста калыйк. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнғулов, Яңалыктар хезмәте өчен Баймак районыннан. Башкортстан газеты республикабыздың башкорт телендә сыккан мөһим басмаларының береһе. Ул райондың һәм калаларыбыздың иҗтимагый сәяси хәлен яктырта, мәдәни һәм әдәби тормышын сагылдыра. Быел Башкортстан газеты үзенең 100 еллыгын билдәләй. Бында истәлекле вакыйга айканлы, оны котлау максаты менән тәүгеләрдән булып Сибай кала хакимияте редакция хезмәткәрләрен кунакка сакырды. Журналист, язучы, шагыйрь буларак күптән биләллек яулаган Лариса Абдуллина, Салават Абузаров һәм Азамат Юлдашбаев безнең төбәктә һәр сак көтеп алынган кунак. Уларның үткер каләме әдәбият өлкәһендә генә түгел, матбугатта ла тоз һәм уқымлы мәкаләләр теркәй. Башкортстан газеты вәкилләре белән калабызда үткәрелгән очрашуга халык зал тулып килде. Башкортстан газетының 100 еллык юбилейның тәүге чараһын Башкортстан газеты үткәрде. Сибай каласы үткәрде. Һәм Сибай каласына без бүген кунак булып килгәнбез. Үзебезнең юбилейга үзебез кунак булып килгәнбез. Бу тагыла бер тапкыр күрсәтә Сибай каласының рухиятка, тарихка, тамырларга битараф булмавын һәм бик символик рәвештә ошоннан башланган юбилей чаралары әлбәттә Башкортстан буйлап барып Өфөгә барып итәчәк. Башкортстан газеты ул Башкортстан тарихы. Уның тәүге хандары 1917 елның яйында сыга башлай һәм халкыбыз язмышы белән яшәгән, уның белән иңгә-иң барган басмага әйләнә. Ул хөкүмәт газеты булып ханалhala, ул дәүләт юлчы корылтай газеты булып ханалhala. Ул бит иң беренче сыйфатта халык газеты, халыктың каланышы, халыктың кыйммәтләрен сагылдыручы басма. Һәм 100 еллык юбилейсендә Башкортстан газеты республиканың язмышы белән яшәгән, халык язмышы белән, халык кадере белән һәм халык белән бер адымдан башлап батып яшәгән халык хәстәре, халык ихтияҗы, халык мәнфәгате безнең өчен төп юнәлеш, төп кибла һәм ошо юлдан бер касан тайпылган угман газеты тайпылмаган булды. Башкортстан газетының башкорт телендә сыккан башка басмалар кебек безнең төбәктә укучылары бик күп. Улар исеменнән котлау һүзләрен Сибай кала хакимияте башлыгы Халид Хәмза улы Сөләйманов иткерде. Безнең Башкортстан газеты ул хатта безнең республиканың да өлкәнрәк, уга 19 ел 100 яшь тулга газетка бүген 100 ел битендә яшь шуга бына аны әйтеп тора безнең матбугаттың акакалы. Һәм уның безнең юбилейда катнашуы әлбәттә бик мәртәбәле. Урал арягын Өфө менән, редакция менән, мөхәррият менән бәйләп килүсе һәр вакытта безнең көчле журналистлар булды. Урал арягында исламта менә Шайх Ислам Айсуаков, Фарид Ахмаров, менә хәзер Кәримә битендә эшләй безнең һәм мин уйлыйм улар безнең Урал арягын тулынса күрһәтеп баралар республикага һәм безнең газета укучыларына. Уңышлы эш ул, бергәләп башкарылган уңыш. Республикабызның иң олы матбугат басмаһын котларга шулай ук Баймак, Хәйбулла, Әбиялил, Елайыр райондары хакимиятләреннән дә килделәр. Башкортстан газеты менән безнең төбәк бына шулай һәр вакыт бергә булдылар. Артабанда бергә каласак. Данил Алибаев, Алик Кадыров, Любовь Карпова, Сибай телевидениеның яңалыктар хезмәте. Ошының менән яңалыктар хезмәте әзерләгән бүгенге сыгарылыш тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һаумылыгыз.